jak my pękali z niechęcią. Ojciec sięgał polać, lata szybko mijały, aż w końcu przyszedł ten czas. Paluszki równiutko w klawisze klopały, nauka nie poszła w las. Bo to jest nasze rodzinne muzykowanie. Brat mój zagrał na pianie, ja zaśpiewam mu tak, jak mądro. Takie jest nasze rodzinne muzykowanie. Razem na jednym planie, był ty, brat mój i ja. Na każdym ślubie